Qanday mahartim bo'lamdi-kan, ha? Atrofga bir muncha odam yig'ib oldim. Xaloyiq, qaranglar, menga mevadan birini beringlar, men axlab beray. Sizlar? Ey Hashim, u yerda yoqyurtliq birsa qilishvozlik qilib yetibdi, berib ko'rib boqaylik. Ha? Ko'rib boqay, bazirimni kim tatib oldi ekan qani? Мен сілерге кені мағардымны көз пояй. Ай! Ай! Қалтес! Қалтес мағарды бағена. Қолыды кіпілі шәжіп тонышты көріндіға. Ойлы кіпілуанға оқшайды ке. Qo'liqonlari dam tutib anla, qaysanlar mening bu qilichimni yenga olasanlar, men uning 50 tilla beraman, 50 tilla. 50 tilla. Nima degan yaxshi. Alem, biz Nasriddinni qilichini elib musobaqa ham tushaydi. Nasriddin hargiz bunda qishni qilmaydi. Тахай, мидырлы ба. Сызып болдам, келіп көріп бақ. Нертор! Байқожам, ештің болмаған ла? Ештің болмадам. Аңызам, сілен өйді бір қилеш бақан ғо. Қилеш? Йоқ. Өйіңлерді есіл қилешінің балығыны бүтін кәнді кілі біледіген. Мені алдығы жомма. Сілі даватқан есіл қилеш мүш шо? Әмізі әмен бұны көріп бақай. Ишіңіна қылей бәген. Болады, біз беріп рәсімсіз айлы. Нәсірден, көріп болдым, әлі! Бай қожам, сіл алмаштыру батла! Бұл сенің қылычың ма? Сәт дәк мән біле бәсләшмәк шыма! Бұй әдіклерінің әміз алдам шыкен! Сән көңі қаңырағының көтіріп келіп мән біле бәсләшмәк шыма! Немеш қымдақ дейсіз? Бұй әдің әсірден үсімлік бір балып әкен, о көңі қаңырағының көтіріп келіп енімні алдап тұр! Әсілі палванның ақысы кен, да? Мән шо нәсірден деген? Әмсі яқшы! Мән сән білен әқиқи күтіш бақмақ че! Чатақ йоқ! Елешіға әр вақыт тәйір мән. Нәсірдің аққа ғайрат қылың! Бірінші мейданда немедің бәсілішіміз? Яғач келісішті бәсіліш әйлі! Әмісі башлайлы? Ай-ай!
асан келді Нәсірді. Болды, қарап тұрмыла. Бұл мейданда мән ваз кештім. Енді немі қылай дейсен, растыл ваз кештің ма? Нәсірдің ақамның өзінің ойлығалыр ба? Ишкенде мейданда қылыч ойын ішті бәсіл шейлі. Сен зады немі қымбақчы Нәсірді. Қаран? Нәсірдің қада қалтыс кәнсі. Қанчылы қиын іште бұ. Әмді менің қараметімді көріңла. Қалған, сіз яғаш кезлешкен имандық амырақ. Әң ақырғы мейдан, ғын еліш бағайлы, кімнің қылыш әң өткір. Болады, лекен бүгін еріп кеттім, әті бәсіл шейлі. Бақ ол, Нәсірден әті мейджіғыны шықырып әтмісен. Ой, ой, ой. Па, Аббас ака, қалтыс кәнсіз. Ой, Нәсірден, бір ішің ба мүті? Аббас ака, сізден ярдам сұрайдыған бір іш бар еді. Нәсірден, сән бәкейлік әркенсен, орнаңы башқы бірсіні бәсләйштүрмәк жүмі? Әнсірмән, палуан, еңіш-еңілішіне тұхи еш кім білмейді. Кені келі? Саға өз әуінді көз қоймасам! Кені түші әт оқы үрек! Яман болсаң, кені шықмамсы? Болады, тоқтап тұр! Тоқта! Қапирек, саңа ярдам керек ма? Яқшы қылдыңыз, Аббас ака. Мақтығы жілгі ең. Мен әбәкілі түшімің тәгдің, әмді мәсілі ойап ұлтырмаймын, келі! Ихтет қылы! Қас қолды. Аз қалды. Ямалықымды білгенсен, нәге қатсен, қылыш қықара, тоқтап тұр. Қылышыңғы қарапақ, есіл мекен? Ой! Ұндақыма, бұл қылышын жинімді ме езіз көріме, ұндақыма! Мақыл! Тұрғаныңызға тән бәгенсіз? Қандақ мұфтүріп қойғанды мәм, менің бұл есіл қылышым қандақ мұфтүрісуды! Қылыш, ол бір құрал, кеп оны ішлеткен адамның қандақ шілтшіді. Мән ұфтүрдім. Тез келіңла, бұ мән байның есіл қыңрық. Қапты балуаның еңілаған қыңрақ. Жағанды тәңдіші ек қыңрақ. Келіңла, келіңла. Жағанды тәңдіші ек қыңрақ бұ.